Teman-teman, batuk dan bersin itu ada etikanya. Jangan seperti ilustrasi sebelumnya ya. Karena seperti ilustrasi sebelumnya dapat menjadi risiko penularan penyakit. Ketika batuk dan bersin, terjadi pelepasan virus dan kuman dari saluran pernapasan ke udara bebas. Tujuan etika batuk dan bersin adalah mencegah penyebaran penyakit melalui udara bebas. Yang kedua, membuat nyaman orang di sekitar kita. Berikut adalah etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Ketika batuk dan bersin, tutup hidung dan mulut dengan tisu atau sapu tangan. Kemudian langsung buang tisu ke tempat sampah. Ketika dalam keadaan terdesak, gunakan lengan baju bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Jangan tutup dengan telapak tangan karena dapat menularkan virus ketika menyentuh benda lain. Selalu gunakan masker saat terserang flu dan batuk. Dengan melakukan etika batuk dan bersin yang baik dan benar, kita ikut membantu mengendalikan infeksi sekitar kita. Semua orang berhak atas udara yang bersih. Lindungi diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita. Dah. Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Nusa Cendana telah berdiri sejak 14 Agustus tahun 2001 di Kota Kupang, Provinsi Nusa Tenggara Timur. Dengan visi menjadikan FKM sebagai pusat pendidikan kesehatan masyarakat yang unggul dan berwawasan global, berserikat ekologi kepulauan tropis Samarinda pada tahun 2025. Hari ini telah 18 tahun sudah FKM berdiri. 18 tahun bukanlah waktu yang sebentar, bukan pula waktu yang terlalu lama, bukan tentang seberapa tua, akan tetapi pengalaman, kemauan, dan tekad yang terus alama terpegang yang membuat kita semakin hebat. Ini kami, dari kami, untuk kami. Selamat ulang tahun FKM Undana yang ke-18. Jaya selalu, semoga terus berkembang Dan membawa manfaat besar dalam dunia pendidikan. dan bangsa. Ye.